Masa sih? Ah! Gue lagi sakit gigi, gue lagi nangis meriah semalam gak bisa tidur. Lu nyanyiin gue. Dan nyanyi nyanyi mana orang ngantuk, mana disiram lagi. Jangan nyanyi begitu. Sampai nyanyi sakit gigi. Iya. Nggak tahu ya. Aduh, sakit gigi sakit banget. Ah. Jangan kata musuh teman juga jangan sakit gigi. Udah sendiri Kinari pulang-pulang nih kemana tahu ya Allah. Pulang dari pagi malam, Kinari pagi pulang-pulang. Kalau di hidup aja mati, kita lagi sakit gigi bener-bener urusin dia dikubur. Aduh, emang dasar pembantu dia disayang kayak apa. Kalau mau pulang-pulang juga, kalau mau jalanin kesenangan juga ya Allah ya Rob. Aduh, begini nih kamu punya bini nih. Aduh, kenapa kalau di bini gigi kita dibuang. Lagi jalinan kasih cintaku padamu cuma kena rupiah lalu kau berpaling sayangku padamu daripada sakit hati lebih baik sakit gigi ini biar tak mengapa rela rela relakan rela rela ku rela kau sakit gigi. Lin, karena yang ada. Wah, ilah itu dangdut. Dangdut ini gigi gue sakit. Penyanyinya ya. Gigi gue sakit, lu kenapa lu nyanyiin? Hah? Gigi gue, aduh. Daripada sakit hati, lebih baik sakit gigi ini. Biar tak Juragan mau nangis seperti orang darah panas. Masa sih? Ah! Gue lagi sakit gigi, gue lagi nangis meriah semalam gak bisa tidur. Lu nyanyiin gue. Dan nyanyi nyanyi mana orang ngantuk, mana disiram lagi. Jangan nyanyi begitu. Sampai nyanyi sakit gigi. Iya. Nggak tahu ya. Enggak. Wah. Tadi lu yang nyanyi kok. Itu yang nyanyi sakit gigi penyanyinya. Nyanyi lagi. Ini apa nih? Ini apa nih? Saya mah bukan ngatain juragan, saya mah juga lagu daripada sakit hati. Juragan masih normal nggak kan? Lah orang dibasahin semua. Ini gigi sakit. Kan yang sakit gigi mah saya udah relain, saya udah ikhlas, saya udah redo, kata aku. Baru dua gelas nih, baru dua gelas. Dua gelas, Mau dua gelas lagi? Jangan nyanyi dah. Nyanyi. Kurang banyak mendingan tempayannya aja suruh gua kali. Gue pikirin lu, mana gue sakit gigi semalam gak bisa tidur. Gue takut lu mati, gue lagi sakit gigi gak bisa gue kuburin lu. Sama mati? Kalau lu mati. Wah, jauh. Penyanyinya Mirna. Wah, goyangannya pinggulnya cia. Juragan sih, kalau juragan ngikut pasti juragan terpesona. Ingat sakit giginya kan tuh. Itu si Tete belum nyanyi. Apa? Si Andan Tete. Apa? Si Andan Tete. Andan Hamdan. Daripada udah lagi siap lagi aja. Makanya tiba sakit gigi udah sama juga kayak bocah habis disunatin. Lagi dari malam. Giginya mana kan? Ini yang ini. Yang itu. Kata saya mau begini, itu ini obat dari mana ini? Ini orang ngajarin minum kayak kayu manis. Ini orang ngajar obat apaan demek. Yang tadi air asam. Ini nggak mau minum kayu manis. Jangan minum kayu manis. Gak kelor minum. Sakit gigi makan kayu manis. Emang juragan jadi ular kayu? Ini apa nih? Ini apa Rin? Ini ntar saya nyanyi lagi nih, Sekarang tolongin gue Rin. Tolongin ngapa berobat, ngapa berobat? Juragan kuno sih termasuknya. Makanya tolongin gue ngomong. Aduh, Rindu aku setiap hari. Udah menyiram lagi aja sih dah. Lu sekarang tolongin gue. Tolongin kemana? Cari dokter gigi, terus ntar dikasih resep, lu beli obat di apotek. Dokter apa? Dokter gigi. Maksudnya tukang ngobatin? Dokter, goblok. Iya yang tukang ngobatin gigi gitu. Dokter gigi. Emang ada dokter gigi? Ada. Gigi jadi dokter? Ya, kiri. Jangan gitu. Lu cari bukunya. Ah, ini pokoknya begini kan, kalau juragan pengen waras, makanya juragan kudu tahu dong. Zaman udah modern, segala daun angsana itu apa nih? Ini. Udah biru kayak blau. Itu diminum. Belum. Minum aja kita udah kagak mabuk. Waras kagak itu mabuk. Lu sekarang lu panggil ke dokter. Nah, juragan jangan sembarangan manggil dokter. Ini hari apa? Hari Minggu. Dokternya pada perek, lagi pada santai sama anak bininya. Macem-macem kamu. Bilangin sama dokter, lu cari semua dokter. Bilangin yang sakit Amir, orang paling kaya di kampung Bengek. Dia nggak mau, lu culik. Gan, saya belum tidur pisan ini. Tidur pisan, bodo amat lu mampus kek. Yang penting gua baik, tahu nggak? Kalau juragan sekarang lu jalan. Bodoh kan. Sekalian bilangin sama RT. Aduh. Mau gua kagak bisa rapat ntar. Gua sakit gigi, bilangin sama RT. Jalan, jalan sana. Lah juragan mau begitu lagi dah. Ini mana lepek pakai saya ini dulu, saya sesalin dulu. Nggak pakai salin, salin gua tambahin. Biar itu. Ini kalau dokternya kagak ada kemana saya? Aduh, minta tolong sama tukang pukul, culik tuh dokter. Aduh, diri. Culik. Juragan kali emang resep banget enak banget orang diculik. Aduh, diri. Udah kan ya? Iya, jalan deh cari dokter ini. Ngomong-ngomong, juragan udah goreng nasi belum kan? Ya, jangan segala macam dulu, apa, aduh. Saya belum sarapan ini. Aduh, mati mendingan lu, aduh. Daripada sakit hati, lebih baik sakit gigi. Ya Pak, mengapa? Mengenai persoalan Pak Amir. Pak Amir sakit gigi. Sebenarnya pada waktu itu gue jalan kan kemarin malam. Ya nggak, kira-kira ada jam 12 gitulah. Ada suara yang ngegerung-ngegerung di dalam rumah Pak Amir itu, kenapa itu? Ngegerung-ngegerung? Ada suara rintihan-rintihan. Oh, suara rintihan. Nah, Pak Amir sakit gigi itu benar. Pak Amir giginya sakit, merintih. Ya begitu? Oh, kalau gitu terjadi juga itu. Lah, orang sakit gigi terjadi apa? Ini lo laporannya soal apa sih, Ki? Kan ini begini, Bapak. Kan kemarin ini kan nganterin Bapak Amir kan udah pernah saya dianterin ngomong masalah supaya Pak Amir datang rapat. Pak Amir, dalam penghormatan Pak Amir, jangan sampai Pak RT nanti nungguin Pak Amir soal rapat itu. Pak Amir nggak bisa datang, gitu. Karena sakit gigi. Oh. Wah. Apa? Enggak. Apa dah? Coba enggak Jadi begini. Enggak. Memang Pak Amir tempo hari kan ngomong. Iya. Waktu kita datang. Heeh. Iya, yang itu. Yang dia sakit giginya dua orang sebelum. Ya. Ini lagi diomongin. Sakit gigi. Itu 2 jam ngomongnya sakit gigi, laporan kemarin. Orang laporan dari tadi belum juga akur. Apa nggak pernah berobat Pak Amir? Hah? Nggak pernah berobat. Berobat mah, berobat ke dokter mah belum. Berobat tuh mulu ke kayuan mulu. Segala angsana, selebar babakan, babakan angsana, babakan madang, babakan hisalak. Lu nyari panjer dokter? Ya sekali-sekali dong, dia uang banyak ke dokter. Berobat dong. Kemarin dia sama dokter. Makanya Pak RT, saya ini maksudnya mah dari saya makanya pada sehat nggak kena Pak RT, makanya kalau lagi ketemu bilangin Pak RT biar dia ngerti. Itu obatnya sekarang jangan punan aja udah kayak ular bambu. Sebetulnya Rin ya, kalau Pak Amir tuh percaya omongan gua, sebetulnya obat sakit itu mudah sekali itu obatnya. Nah, bener. Ya kan kalau kita ke dokter mungkin biaya. Lu kenal garam kan? Garam. Garam kenal. Kenal. Ambil satu batang garam, tumbuk biar halus. Ntar campur sama air panas, minum. Nanti giginya waras. Cacingan. Lah orang Jadi maksud lu kemarin mau lapor apa marahin gua suruh ke sana? Maksudnya mau laporan, jangan sampai nanti kan besok rapat kan? Besok. Ada rapat kan? Maaf, besok apa? Bang Pak Amir nggak bisa datang. Begini, maaf deh, besok ada rapat gua. Dah, kan dia nanyanya begitu, besok rapat. Dan ini hari juga gua nggak bisa, Bang suruh datang, gua biarpun bagaimana siapapun yang merintah gua datang ke rumahnya nggak bisa, ini hari gua bagian gunting pita. Gunting pita? Pita. Gunting pita, emang pita siapa yang digunting? Cucunya lahir. Macem-macem Ini mah bukan nyuruh Pak RT datang ke sono, Pak RT mau datang kayak kagak kayak, yang penting sekarang nih Pak Amir besok jangan diarep-arep, maksudnya begitu. Oh. Hari Senin gua bagian meletaki batu pertama. Hari Senin batu dikeletak. Dari asa-asa ketiban tembok. Ya udah, ini kalau emangnya laporannya begitu, nanti bisa gua atur sama warga, ditanyain Pak Amir kenapa nggak datang? Mereka sedang ada sedikit musibah. Makanya lebar amat lu kayak buaya. Bisa diatur, bisa diatur. Iya, maklum, Pansi, Pak RT, kenapa Amir namanya orang yang dipanggil di kampung ini orang pada kenal. Betul, Masa betul. yang lain pada hadir, Pak Amir nggak hadir. Nggak apa-apa. Nanti nama Bapak RT dianggapnya sama Pak Amir kecil. Nggak, Gitu. nggak. Jangan sampai adalah Pak Amir menjadi semar. Mendingan cepot. Ya, semar. Kalau ngomong jangan terburu-buru. Cemar. Cemar, cemar. Iya, jadi nanti kita bisa tanggung jawabkan lah. Nah. Memang keadaan sedang sakit. Mau pulang? Mau pulang. Punya ongkos nggak? Enggak, iya. Nah, jujur aja, jujur. Enggak, kebetulan pasti membagi nih. Ah, Agak ada Pak Hansip. Nggak ada? Nggak ada, belum dapet duit saya. Gue juga belum punya duit, kuanan juga di mana? Itu nanya. Nah, lu punya, gue minjem. Di tukang minjem mulu, kalau minjem belum tuh ganti. Udah lah, Pak RT ya. Permisi ya. Pak Hansip, kalau biar Pak Hansip sering-sering datang ke sono, biar sekalipun bukan pada waktu nagih duit itu juga sering-sering ke sana. Bukan main, buahan udah pada mateng di sana. Oh, rambutan? Pinang.